Нӕ студийы уазӕг у эстрадон джазон зарӕггӕнӕг, бирӕ конкурстӕ ӕмӕ фестивальты лауреат, музыкалон къорд «Звездный юг»-ы солисткӕтӕй сӕ иу Гатыгкоты Нина. Каст фӕцис Краснодары культурӕ ӕмӕ аивады университет. Фӕстӕдӕр та Краснодары аспирантурӕйы педагогикӕйы класс. Ӕвзонг зарӕггӕнӕг ныры рӕстӕджы ахуыргӕнӕгӕй кусы Ӕлборты Феликсы номыл музыкалон училищӕйы, хъомыл кӕны фидӕны музыкантты. Гатыгкоты Нинайы мах зонгӕ стӕм Куыд адӕймаг, афтӕ у тынг хорз адӕймаг, куыд ӕмбал, куыд коллега, афтӕ алыхатт дис алыхатт ди адӕймаджы фарсмӕ, алыхатт ди коллективы фарсмӕ ӕмӕ куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ абон Хуссар Ирыстоны мӕ бон у мӕ зӕгъун Нинайы хуызӕн интӕккӕ махмӕ ис нӕм, фӕлӕ Нина куыд профессионал цӕуы тынг тыхджын йӕ куысты мидӕг. Нина хъомыл кӕны сывӕллӕттӕ училищейы, йӕ ахуыр фӕци Краснодары. Уарзы йӕ Ирыстон. Фӕстӕмӕ ӕрӕздӕхти, ой, уыди сын уым дӕр куысты фадӕттӕ, фӕлӕ куыд мӕнӕ Ирыстоны патриот мӕ Ирыстоны хъӕбул, афтӕ фӕстӕмӕ ӕрӕздӕхти, уӕлӕ сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынмӕ йӕ концерттӕм босӕмбойдӕн, йӕ сывӕллӕтты къотридиуроктӕ фембойдӕнмӕ. Йӕхуыдтӕг абон ус сывӕллӕттӕн ӕфсӕн дӕтты, йӕ дӕсныйад сын дӕтты мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый стыр хъуыддаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый у тынг вазыгджын абон Ирыстоны. Нина куыд зарӕггӕнӕг афтид кодта мӕ саджан у профессионал. Фӕзӕгъын байдайы чызджытӕй. Йемӕ сценӕйыл рахизын уый иу шинжинад, уый тыххӕй мӕ дӕ куыд партнеровтӕм бары сценӕйыл, куыд зарӕггӕнӕг йемӕ нӕ фӕтыхстджын. Сценӕйыл немӕ нын дуэттӕ ис, иннӕимӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕр иннӕ имӕ зарджытӕ. Мӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕз Нинаимӕ рахизын сценӕйыл мӕ исты фӕтыхсын кӕнын, уый фӕтыхсын кӕнын. Нина у хорз адӕймаг, хорз певичка, хорз артист, фӕлӕ фыццаджыдӕр у куыд адӕймаг. Мӕ фӕндыдзӕн цӕмӕй ноджыдӕр ӕнтыстӕуа, цӕмӕй Ирыстоны ахӕм патриотты фылдӕр уа, цӕмӕй Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ здӕхой ӕвсадӕм, кӕсадӕм ахуыр фесты, цӕмӕй сӕ дӕсныйад Ирыстоны парахат кӕной. Ӕмӕ фӕндыдзӕн, цӕмӕй ноджыдӕр бантыса, цӕмӕй цӕмӕй алыхатт дӕр хорз ӕмвӕзадыл йӕ зарджытӕ, йӕ куысты мидӕг. Нинаимӕ цалдӕр азы скъолайы дӕр иумӕ ахуыр кодтам. Ӕмӕ хъуыды кӕнын, куы ӕрбакодтой нӕ классмӕ, уӕд ӕй нӕ ахуыргӕнӕг афтӕ бацамыдта, ома, дам, музыкӕ тынг бирӕ уарзӕм, фыссы музыкӕ, зарджытӕ. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр рӕстӕг куыд рацыди, афтӕмӕй зындгонд зарӕггӕнӕг ссис. Иу цауы тыххӕй дӕр ма хъуамӕ радзурон. 2006 азы уыдыстӕм ӕппӕтуӕрӕсеон студентон уалдзӕджы, ома мӕнӕ студвестан кӕй хонынц, Волгограды цыдис, ӕмӕ уым Нина дӕр хайад иста. Ӕмӕ жюрийы зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдис, ӕмӕ ма фарстатӕ дӕр радтой. Жюри хсӕн уыдис ахӕм адӕймаг, зӕгъӕм, зындгонд композитор, уӕрӕсейаг композитор Андрей Биль. Дӕхӕдӕг дӕр ныффыстай уыцы зарӕгы. Цы куы загъта, уый уӕд сӕм дисы бафтыдысты, ома ахӕм дзӕбӕх зарӕг дзуапп дӕтты, куыд фӕзӕгъынц, нырыккон домӕнтӕн. Нина, безусловно, замечательный педагог. Она всегда доступно объясняла, что надо делать, как. С ней очень интересно заниматься, учиться чему-то новому. Она мне подарила огромный опыт в области вокала, поэтому я очень горжусь тем, что она была моим педагогом. С Ниной мне пока не довелось на концертах выступать. Максимум, где мы с ней выступали, это в музыкальном училище в процессе, ну, в учебном процессе. Но я очень надеюсь, что в перспективе у нас получится спеть дуэтом где-нибудь на концерте тоже. Джиоты Линӕ, цы дӕ сразӕнгард кодта зарӕггӕнӕг суӕвын? Мӕхи сас хъуыды кӕнын, уыйас мӕ фӕндыдис, цӕмӕй зарон сценӕйыл. Гыццылӕй фӕстӕмӕ дӕн сценӕйыл, фонджаззыдӕй. Уый размӕ дӕр цалынмӕ мӕ мад афтӕ дзурын байдыдта, дзурын, дам, нӕма зыдта, афтӕмӕй, дам, зарыдтӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ хъуыды алыхатт дӕр уыдис, цӕмӕй суон зарӕггӕнӕг. Тараты Ирена. Авторон зарджытӕ дӕн ис? Авторон зарджытӕ дӕр мын ис, ӕмӕ фылдӕр сӕ мӕхӕдӕг нӕ фӕзарын. Зарынч мын сӕ Мӕ ӕмбӕлттӕ, мӕ ӕмгӕрттӕ, кӕдон ацы тӕккӕ сты Кавказы сценӕйыл, уымӕ Девятая волна. Иуӕй-иу зарӕг ӕрынтӕккӕ сӕуы куысты, уый размӕ дӕр цалдӕр зарӕг ныффыстон. Мӕ мӕ хъуыды ис, цӕмӕй дарддӕр семӕ кусон уыцы хаххыл. Кодзеты Сослан, ирон ӕгъдӕуттӕй бирӕтӕ рохгонд цӕуынц, бирӕтӕ дзы фӕстӕмӕ исӕм ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнӕм. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы нӕ хъӕуы ферох кӕнын, цы хъӕуы ӕрбайсын? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕгъдӕуттӕй ферох кӕнын нӕй гӕнӕн ницы хуызы иу ӕгъдау дӕр. Мӕ махӕн нӕ хӕс у хъӕуи, цӕмӕй нӕ ӕгъдӕуттыл хӕссӕм, мӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ ӕххӕст кӕнӕм. Махӕн нӕ фыдӕлтӕ цы ныууагътой, уымӕн рох кӕнӕн нӕй. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй нӕ фӕдонтӕн ныууадзӕм ӕгъдӕуттӕ. Мӕ сӕ мах куы рох кӕнӕм, уӕд сӕ уыдон дӕр никуы базондзысты. Плиты Олег, дӕ цард ахӕм къахдзӕф сарӕзтай, кӕцыйӕ сӕрыстыр баззадтӕ? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ мӕ студенттӕн ӕмӕ мӕ ахуыргӕнинӕгтӕн цы дӕттын, уый у мӕнӕн мӕхицӕн стыр ӕнтыст. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ мӕ студенттӕ дӕр ӕмбарынц, Итог вӕййын байдауы хорз. Уый тыххӕй мӕнӕн госэкзаментӕ куы вӕййы, уӕддӕр алсӕм байдауынц тынг хорз. Ӕртӕ выпуск нын уыдис, мӕ ӕртӕ выпуск дӕр уыдысты на высшем уровне, куыд фӕзӕгъынц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый у мӕнӕн мӕ стыр ӕнтыст. Къораты Милана, зарӕггӕнӕджы профессийы бӕллицтӕм кӕд сывзӕрд? Куыд ӕй загътон, афтӕ заргӕ кӕнын фондз азӕй фӕстӕмӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ уже мӕ хъуыдыйы уыдис, фӕлӕ цъус куы фестырдӕр дӕн, уӕдӕй фӕстӕмӕ мын хъуыды уыд, цӕмӕй ахӕссӕуын ахуыры хаххыл, зарыны хаххыл. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уыд иу ӕфтӕсозӕй фӕстӕмӕ. Санахъоты Анастасия. Авторитет дын чи у ӕмӕ цӕмӕ? Куыд ахуыргӕнӕг, мӕ професси афтӕ у мӕ авторитет, мӕ мӕ бон дӕр байхъусын йӕ ныхасмӕ. Уый у мӕ ахуыргӕнӕг, кӕсы сӕры Краснодарский крайы. Мӕ абоны онг дӕр йӕм ажурын, уый дӕр мӕм ражуры, куы мӕм вӕййы фарстатӕ, ома куысты мидӕг. Ӕмӕ мын радты советтӕ, ӕмӕ йын стыр бузныг уымӕй. Йӕ ном та хуыйны Бабичева Ирина Александровна. Мӕ куысты мӕ бон у зӕгъын, мӕ мын у авторитет. Дӕхи рӕгъдонты дӕм исты фарстай тыххӕй радзурынц? Жургӕ дӕр ракӕнын, чымбӕлгӕ дӕр фӕкӕнӕм. Ӕхсызгон мын вӕййын байдау, куы сӕ фенын байдауын иу площадкӕйыл, сценӕйыл иумӕ куы фӕзарын байдауӕм ӕмӕ фарстатӕ дӕр сӕм куы вӕййы, уӕд сын сжуапп кӕнын байдауын. Куысты хаххыл уа фарста, сӕрды хабӕртты фарста уа, мӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы, куы сӕ фенын, куы мӕм ражурын, чыздӕр сӕм куы ажурын. Ма нын ахӕм традици кӕй ис, уый мын у тынг ӕхсызгон. Уӕлдӕр музыкалон ахуырад кӕм райстай? Ахуыр кодтон Краснодарский университет культуры и искусств, консерватория, класс эстрадно-джазового пения. Уый фӕстӕ дыууӕ Краснодарская аспирантура по классу педагогика. Дергаты Георгий, цы ивындзинад бахӕссис дӕ куыстмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, мӕ студенттӕ ма ахуыргӕнинӕгтӕ арӕхдӕр куы саиккой ӕндӕр горӕттӕм, цӕмӕй уыной ӕндӕр сывӕллӕттӕ куыд кусынц, куыд кусынц семӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ, цӕмӕй цӕуой фестивальтӕм, конкурстӕм арӕхдӕр, концерттӕм. Уый стыр пайда у махӕн куыд ахуыргӕнджытӕн, афтӕ студенттӕм, ахуыргӕнинӕгтӕн. Нӕ бон куыд афтӕ сӕ ӕрвитын байдам нӕ конкурстӕм дӕр. Ӕрхӕссынц фыццаг бынӕттӕ, гран-притӕ, дыккаг бынӕттӕ. Мӕ фӕндид мӕ ма арӕхдӕр куы цӕуиккой ахӕм мероприятитӕм. Джоты Снежана, дӕ уарзон ахуыргӕнӕг чи у? Ахуыр кодтон Санкт-Петербургы бынтон гыццылӕй. Ӕмӕ мын уым уыди первый классмӕ куы цыдтӕн, уыди иу ахуыргӕнӕг Галина Николаевна. Сӕгын йӕ ном дӕр, йӕ мыггаг дӕр ферох кодтон. Ӕмӕ иуӕй-иу хатт тынг арӕх нӕ, иуӕй-иу хатт афыссын байдауӕм иуӕды къласимӕ иу сӕлдарӕй. Ӕмӕ йӕ фӕфӕрсын байдан. Уый дӕр мӕ хъуыды кӕны, афтӕмӕй ӕртадзӕйттӕ мӕн ахуыр кодтон. Уый дӕр мӕ хорз хъуыды кӕны, афтӕ дам сау чызг куы уыди. Мӕ мӕн мӕ зӕрдӕйы баззад абоны онг дӕр хъуыды кӕнын йӕ цӕсгомы вӕрд, йӕ ныхас. Бынтон гыццыл уыдтӕн, фӕлӕ афтӕ хорз бахъуыды кодтон. Мӕ йӕ тынг бирӕ уарзтон. Уый тыххӕй мӕ мӕ мад мӕ фарсмӕ нӕ уыд уыцы рӕстӕджы. Мӕ иу куыд афтӕ, куыд мадад мын кодта, афтӕ зӕгъӕм. Мӕ мӕ зӕрдӕйы баззадис гыццылӕй фӕстӕмӕ абоны онг дӕр ӕй тынг хорз хъуыды кӕнын ӕмӕ мын у тынг ӕввахс. Мӕ бӕргӕ ма йӕм искуы куы фенин, ӕхсызгон мын уаид тынг. Джергаты Альбинӕ, дӕ коллективимӕ дын цы ахастытӕ ис? Тынг хорз. Кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Мӕ райсомӕй куы рбацӕуай дӕ куыстмӕ мӕ куы райдауай кусын суанг изӕрмӕ, мадам студент студенты фӕдыл куы ссӕуа, куы сӕттӕ кӕнат концерттӕм, зӕгъӕм, нӕ экзаменмӕ, зачетмӕ, бонӕй-бонмӕ бирӕ куыст вӕййы. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр куыддӕр афтӕ рауайын байдауы мӕ бирӕ хатт ӕмбӕлгӕ дӕр рӕстмӕ нӕ фӕкӕнӕм нӕ коллективы. Нӕхъӕн бон фенын байдауӕм кӕрӕдзи иу на 10-15 минут афтӕ зӕгъӕм. Мӕ та алчи ацӕуы йӕ куысты фӕдыл. Нӕ ахаст у тынг хорз. Зарджытӕ дын чи фыссы мӕ сӕм исты ивындзинад бахӕссыс дӕхӕдӕг? Куыд ӕй зонут, афтӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ зарын Звездный юг-ы составы. Ӕмӕ нын зарджытӕ фыссы Гӕбӕраты Алзира. Уый у Звездный юг-ӕн йӕ основатель ӕмӕ йӕ къухдариуӕггӕнӕг. Йӕ зарджыты ивӕн ницы къам байдау, нӕдӕр музыкӕйы зӕгъгӕ, нӕдӕр йӕ ныхӕстӕ. Мӕн уый тыххӕй стыр бузныг. Ахӕм хорз фыссӕг, зарджыты фыссӕг нын кӕй ис, махӕм рӕсугъд, махӕм хорз группӕ кӕй сарӕзта Ирыстоны зӕххыл Звездный угомӕ. Мӕн стыр бузныг сурыны тыххӕй. Мол, кӕмӕй тынгдӕр кӕцы дзорӕг уарзыс? Радих кӕнын мӕ бон нӕу. Йӕ зарджытӕн алы зарӕг дӕр уарзын Алзирӕйӕн. Фӕлӕ нын иу зарӕг уыдис фыццаг фыстӕй, ома фыццаг альбомӕй. Сымахӕй нӕ зонджыстут, фӕлӕ нын уыдис иу альбом, кӕцы уыдис кассетӕйыл. Ӕмӕ нын уыдис тынг популярный. Цхинвалы дӕр, Хуссар Иры дӕр, афтӕ Цӕгат Иры дӕр. Мӕ уыдис иу хорз зарӕг «Сусрагъ». Мӕ усы зарӕг ӕвдисы Звездный югӕн йӕ зӕрдӕйы ахаст, йӕ рыст мӕ йӕ цин. Алцыдӕр Джисусы зарӕгы кӕдӕм исчи нӕ хъуыста, уӕд ӕм ӕнӕмӕнг байхъусӕд, мӕ йӕ бамбардзыстут Звездный юг цы у, уый. Исты музыкалон инструменттыл цӕгъдыс? Цӕгъдын гӕрӕстӕмӕй ма училище, нӕхи Цхинвальский училище фӕдӕн по классу фортепиано. Мӕ куы ахуыр кодтон консерватория Краснодары, уӕд та нӕ специальный предмет, дыккаг специальный предмет уыдис пианино, фортепиано ома. Мӕ мӕхицӕн дӕр ӕрцӕгъдын байдайын куы бахъӕуӕд студенттӕн дӕр. Нӕ зӕгъджынӕн ма мӕ бон у сбадынмӕ иу концерт ацӕгъдын, фӕлӕ ахуыргӕнӕгмӕ сӕмбӕлы, вокал ахуыргӕнӕгмӕ, уыйас ацӕгъдын байдайын. Хуыбиаты Анна. Рӕстӕгӕн раздӕхын куы уаид, уӕд та ногӕй равзарис зарӕггӕнӕджы професси? Нӕмӕнгӕй равзарин. Уый тыххӕй ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ цы агуры сӕрды, уый хъуамӕ сӕххӕст кӕна. Ӕмӕ Куыннӕ йын ӕрцӕуа, йӕ зӕрдӕ цы агуры, уый куыннӕ ӕрцӕуа адӕймагӕн, уӕд ын сӕрдывӕй тынг зын. Мӕ професси равзарын у гыццыл хъуыддаг нӕу. Дӕ сомбон ды дӕттыс цыдӕр профессийӕн. Дӕ алы бон дӕр хъуамӕ уа уыцы сферӕйы. Ӕмӕ дӕ зӕрдӕ куыннӕ иса, уый тынг, тынг зын у. Мӕнӕ лерын хъуыды кӕнын сравзӕрстаин, куы аздӕхтаин рӕстӕг. Мӕ хъуыдыйы ис ӕрмӕстдӕр зарӕггӕнӕджы професси. Бӕззаты Альма, дӕ студентон царды бонтӕ иуыл тынгдӕр цы ӕрымысыс? Студентон сӕрды бонтӕн рох кӕнӕн бынтондӕр нӕй. Фӕлӕ рымысын байдауын арӕх нӕ госэкзамен рауадис нын цымыдисон. Мӕнӕн фӕстӕр у, дискыл нын ӕй ныффыстой. Абоны онг дӕр ӕм фӕкӕсын байдауын мӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ ноджы зӕрдӕ ныввахсдӕр у уыцы мадзал. Рӕсугъд нын рауадис, ма нын зӕрдӕ мын ныввахс у. Уыцы бон Уыцы бон мын у ахуыры фӕудимӕ тынг ӕввахс баст. Дӕ дарддӕры сфӕлдыстадон пълӕнттӕ цӕимӕ баст сты? Пълӕнттӕ бирӕ и. Мӕ сӕ фылдӕр иуылдӕр у баст аивадимӕ. Нӕ куыст зын у пълӕнттӕ кӕнын. Уый тыххӕй мӕ, куыд фӕзӕгъынц, муза ӕртӕхы. Мӕ куы нӕ ртӕха, уӕд цасфӕнды дӕр ма пълӕнттӕ кӕн, ницы нӕ рауайы. Муза нӕм Хуыцауы фӕрцы ис. Хъуыды кӕнӕм, нӕуӕг ахуырадзы раттын эстрадон концерт училищейы студенттимӕ иумӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр сӕм фӕкӕсджынӕн, уыдон дӕр мӕм фӕкӕсдзысты. Мӕ иумийагӕй иу рӕсугъд концерт хъуамӕ нӕмӕнг раттӕм, кӕнӕд уыдзӕни нӕ газы размӕ, кӕнӕд йӕ фӕстӕ, кӕнӕд марты, кӕнӕд апрелы. Ӕввахс рӕстӕджы фӕнд кӕныс сӕрмагонд концерт ауадзын? Уый дӕр мӕ хъуыды куыннӕ ис. Хъуыды ис раттын стилизованный концерт, ома джазовый, сыгъдӕг джазовый концерт. Ууыл дӕр кусӕм. Йӕ срок нӕма нӕ зонын, кӕд уыджени, ууыл дӕр куы йӕ кӕнӕм, ӕд хъумӕ уа уже куыд ӕмбӕлы, ахӕм уровеньыл. Ӕмӕ архайӕм ыл, кусгӕ кӕнын. Мӕ стыр ныфс ис мӕнӕй тагъд алкӕмӕн дӕр сымахӕн равдисдзыстӕм. Джиоты Къоста, фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтыстут, уый ма хъуыды кӕнут, ӕмӕ уын цы ӕнкъарӕнтӕ уыд? Хъуыдыйӕ кӕнын мӕ мын ӕй рох кӕнын дӕр ничи бауагъта. Уый тыххӕй мӕ уыдис ус концерт Совпрофы Цыдис мыл фонджаз. Ӕмӕ мын ӕй рох кӕнын сӕн нӕ бауагътой тыххӕй ӕмӕ ӕрцыдис фыст. Абоны онг дӕр йӕм иу дыууӕ хатт бакастӕн. Мӕ уыдыстӕм тынг худӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Зарыдтӕн Ирыстоныл зарӕг. Мемӕ ма иумӕ уыцы концертыл Бегойты Вано дӕр зарыди. Уый дӕр бынтон гыццыл. Еуӕд нӕ режиссер уыдис Пухаты Нодар. Ӕмӕ нӕ уый систа видеойыл, ӕмӕ нын йӕ арӕх ӕвдыста, фӕлӕ стӕй куыддӕр афтӕ рӕстӕг дӕр бирӕ рӕстӕг дӕр рацыдис, дӕр ахуыр кӕнынмӕ ацыдтӕн, куыддӕр нӕ фӕндӕгтӕ дард уыдысты, фӕлӕ ай размӕ мын ӕрымысыди, хъуыды дам кӕныс уыцы концерт Совпрофызӕн, куыд нӕ хъуыды кӕнын. Мадам, дӕ фӕнды мӕ та дӕм бакӕсай. Мӕ уымӕ гӕсгӕ тынг хорзӕй бахъуыды кодтон. Ӕгӕрыстӕмӕй ӕрмӕст мӕхи нӕ алкӕйдӕр чидӕриддӕр хайад иста алкӕйдӕр хорз бахъуыды кодтон. Уыдис фестиваль, ирон зарӕгы фестиваль уыдис, уый хъуыды кӕнын. Мӕ уыдис сырх чыбыр юбка ӕмӕ сырх жилет. Бынтон гыццылӕй. Хорз концерт уыди. Мӕ цы зарӕг зарыдыстут? Зарӕг зарыдтӕн Ирыстоныл. Мӕ бон у мӕ бын йӕ припевӕй иу гыццыл азарын. Ирыстон, ты наша колыбель, Ирыстон, ты наша радость и грусть, Ирыстон, цвети и расцветай. Ирыстон, ты наша колыбель, Ирыстон, ты наша радость и грусть, Ирыстон, цвети и расцветай. Мӕ мӕ бабон у бамбаратӕй гыццыл, бынтон гыццыл сывӕллонӕй хъӕлӕсӕй зары, мӕ куыд кафы, ну, уый хъуамӕ фенай. Ну, афтӕмӕй мӕ бон нӕ зӕгъын, куыд худӕг уыди уыцы выступлени. Дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзы ӕппӕт фылдӕр цы уарзыс? Ахуыры рӕстӕджы ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинаг кӕрӕдзи куы ӕмбарынц, уымӕй хуыздӕр ницы ис. Зындӕр вӕййын байдауы кӕрӕдзи куы нӕ фембарынц, фӕлӕ ахуыргӕнӕгӕн йӕ хӕс у ӕви, цӕмӕй сывӕллон фехъуса, бамбара, сыджыдом ахуыргӕнӕг. Мӕ усы цыдӕр куы рцӕуы ахуыргӕнӕг ӕмӕ студенты хсӕн, кӕрӕдзи куы бамбарынц, уымӕй хуыздӕр ницы ис. Мӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕусы диффузия куы рсӕмбӕлд адӕймагы хсӕн аивады мидӕг. Уый у стыр ӕнтыст куыд ахуыргӕнӕгӕн, афтӕ ахуыргӕнинагӕн. Дӕ царды дын ахӕм хъуыддаг уыд, кӕцы дын нӕ бантыст ӕмӕ дӕ зӕрдӕ ныммондар йемӕ дзуры? Куыннӕ мын и. Алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр хъуыды кӕддӕр уыдис, ӕмӕ йын нӕ бантыстис йӕ саразын, уый тыххӕй мӕ, уый тыххӕй нӕ ӕмӕ нӕ тырныдта. Ӕвӕццӕгӕн, сӕрд афтӕ у мӕ ӕндӕр цӕмӕдӕр йӕ хъус ӕрдардта, куыддӕр рауадис афтӕ ӕмӕ нӕ бантыстис мӕ сӕрд размӕ ссӕуы. Мӕ бон нӕу зӕгъын мӕ фӕсмон кӕнын, фӕлӕ мӕ бон цы у саразын, цӕмӕй сыххӕст кӕнон нӕхи къухы хойыс. Абон нӕ рауадис, сом рауайдженис. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмбалдзинад цы у? Ӕмбалдзинад мӕнӕн мӕ хъуыдыйы фыццагдӕр у ӕмбаргӕдзинад. Ӕмбал махӕн Хуыцауӕй дӕтгӕ дӕр куыннӕ у, фӕлӕ ӕмбалы нӕхӕдӕг ӕвзарӕм. Адӕймагимӕ дын ӕмхуызон хъуыдытӕ куыннӕ уа, уӕд де мбал никуы уыджин. Йӕ бон у мӕ дӕ хоимӕ, дӕ ӕфсымӕримӕ дын ма уа ӕмхуызон хъуыдытӕ, фӕлӕ дӕ хо у, дӕ ӕфсымӕр у. Мы их не выбираем, нӕ? Ӕмбал та ӕвзаргӕ кӕнӕм. Уый дӕр дӕ равзары, ды дӕр ӕй равзарыс. Кӕрӕдзи бамбарут. Ӕмбаргӕдзинад куыннӕ у ӕмбӕлтты хсӕн, уӕд уый ӕмбалдзинад нӕу. Ӕвӕццӕгӕн, уый у сӕрмагонддӕр ӕмбӕлтты хсӕн ӕмбаргӕдзинад. Хуыгаты Виктория. Зӕгъӕм, ахӕм фадат дын ис, ӕмӕ дӕ раздӕры цардмӕ аздӕхтӕ, уӕд кӕцы аз равзарис ӕмӕ цӕмӕн? Ӕвӕццӕгӕн, кӕмӕфӕнды дӕр радта уыцы фарста, равзарджынис йӕ сабийы бонтӕ. Сӕмӕ уый тыххӕй мӕ сты алкӕмӕй ӕнцондӕр цард, зӕгъӕм. Куыннӕ хъуыды кӕна адӕймаг цыдӕр хабӕрттыл йӕ царды, ӕрмӕстдӕр ын иу хъуыды уа райсом рабад сӕрды уый дӕр мӕ ӕддӕмӕ рахиз мӕ де мбӕлтты фен. Ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр уыцы адӕммӕ хауын мӕ равзарин сабийы бонтӕм. Ӕхсӕз азӕй 14 азмӕ афтӕ зӕгъӕм. Уыцы рӕстӕгӕй кӕсы фӕнды дӕр аз. Иуыл фылдӕр цы хӕринаг уарзыс, ирон ӕви фӕсарӕйнаг? Цыфӕнды фӕсарӕйнаг хӕринаг дӕр нӕхи ирон къӕбисы фарсмӕ дӕр никуы рлӕудженис. Ӕрмӕст ирӕттӕ нӕй, фӕлӕ ма гӕрыстӕмӕй уырысы адӕм дӕр тынг уарзынц нӕ ирон уӕлибых. Куыд хъуамӕ зӕгъа ирон адӕймаг ӕндӕр цыдӕр уарзын ирон уӕлибыхы раз. Нӕхи ирон къӕбис у алкӕмӕй хӕрзаддӕр ӕмӕ тынг бирӕ фӕсарӕйнаг хӕринаг дӕр хордтон, уырыссаг къӕбисы хӕринаг дӕр мӕ уӕддӕр нӕхи ирон къӕбисы ничи ййафы. Дӕхӕдӕг уарзыс хӕринӕгтӕ аразын? Уарзгӕ дӕр кӕнын ӕмӕ аразгӕ дӕр фӕкӕнын. Мӕ ма уӕлибыхтӕ дӕр зонын. Уыдон дӕр ракӕнын. Дӕ стыр бӕллиц цы у, кӕцы дын ма нӕ сӕххӕст? Ис мын стыр бӕллиц. Искуы фенын мӕ студентты, мӕ кӕй рауагътон, уыдонӕй стыр сценӕйыл. Мӕ мын ис вот ӕусы бӕллиц. Мӕ куы мын сыххӕст уа сӕрды, уӕд уыдзынӕн алкӕмӕй амондджындӕр адӕймаг. Фыццаг цы куыст райдыдтат? Ахуыр куы фӕдӕн, уый фӕстӕ райдыдтон кусын Краснодарский филармонияйы. Уыцы куыст мын уыд иу мӕй дӕр нӕ рацыдис мыхуыры мӕ мӕ куысты райдайӕны хсӕн. Бирӕ джынӕй нӕ фӕкуыстон, дыууӕ дзы бӕрц ӕмӕ хъуыды кодтон, баззайон Краснодары. Ӕвзӕр нӕу. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕ алыхатт дӕр тырныдта Ирыстонмӕ фӕстӕмӕ ссӕуын. Зын мын уыдис уыцы ӕхсӕв саразын, уый тыххӕй мӕ нӕ зыдтон, ам дӕр куыд уыджини. Фӕлӕ загътон, хъуамӕ аздӕхон, хъуамӕ аздӕхон мӕхи зӕхмӕ, хъуамӕ ссарон Ирыстоны зӕххыл мӕ адӕмы хсӕн. Мӕ рӕсыдтӕн. Тынг ӕй хъуыды кӕнын, мӕ директор чи у филармонияйы, мын мӕ заявлени куы федта Абухоти, уӕд мын ӕй фысгӕ дӕр, фысгӕ дӕр ӕй нӕ кодта. Ма йӕм хъуамӕ бахастаин, зӕгъын ын, зӕгъон афтӕ-ма, афтӕ-ма. Мын афтӕ фехъуыстон ӕй секретарӕн афтӕ, я не хочу ее видеть. Зын ын уыди, мӕнӕн дӕр зын уыди. Уый тыххӕй мӕ сӕм дыууӕ азмӕ ӕз дӕр сахуыр дӕн, хорз коллектив нын уыди. Абоны онг дӕр кӕсын байдауын, сынтыстытӕ сын ис мӕ коллегӕтӕн. Фӕлӕ нӕ фӕсмон кӕнын. Уый тыххӕй ма ахӕм мӕ фӕндтӕ, мӕ бӕллицтӕ хӕст кӕнынц. Цал ӕвзаг зоныс ӕмӕ ма дӕ цы ӕвзаг фӕндид сахуыр кӕнын? Зонгӕ афтӕ нӕ зӕгъдзӕн мӕ тӕккӕ сбочча мадимӕ райдауджан дзурын, фӕлӕ ӕмбаргӕ кӕнын англисаг ӕвзаг. Куы бахъӕуӕд мӕхӕдӕг дӕр аныхас кӕнджынӕн. Фӕндид мӕ базонын французаг ӕвзаг. Заргӕ кӕнын французаг ӕвзагыл, фӕлӕ йӕ зонгӕ нӕ кӕнын. Мӕмӕ гӕсгӕ ма рӕстӕг ис ма афтӕ бирӕ дӕр мыл нӕма ссӕуы, цӕмӕй взӕгтӕ мал хъуыды кӕнон. Гыццылӕй дӕр мын уыдис уарзтон взӕгтӕ. Гыццылӕй фӕстӕмӕ англисаг ӕвзагыл куыстон. Ма мын хорз ӕнтыстытӕ уыди. Хъуыды кодтон, зӕгъын, иностранный язык хаххыл дӕр ацӕуын, фӕлӕ зарӕг хах дӕр ма ныууадзон. Фӕлӕ ахуыры рӕстӕджы нын хорз ӕркаст уыдис уыцы ӕвзагмӕ, ӕмӕ йӕ консерваторийӕ ма йӕ взӕр нӕ зыдтон. Абоны онг дӕр мӕ бон у мӕ аныхас кӕнон, мӕ хъуыды бамбарын кӕнон, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ вот французский ӕвзаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуы, мӕ мын ис уыцы ныфс мӕ искуы англисаг куыд зонын, афтӕ уый дӕр базонон. Ма цы ӕвзӕгтыл зарыс? Ирон ӕвзагыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уырыссаг, англисаг ӕвзагыл, французаг, итальянский ӕвзагыл дӕр мын ис зарджытӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй ма португальский ӕвзагыл дӕр зарыдтӕн, иу хатт Никарагуамӕ куы цыдыстӕм стыр делегацийӕ 13-ӕм азы, кӕд нӕ рӕдийын, уыдонӕн сӕрмагондӕй басӕттӕ кодтон зарӕг, цӕмӕй сын сӕ взагыл дӕр исты равдисӕм. Ма йӕ абоны онг дӕр азарын байдауын, мадзӕлттӕ вӕййын байдауын, азарын байдауын зарӕг мӕ хуыйны «Канко де мар», «Песня моря». Тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис уӕд. Нӕ аивадыл нын куыннӕ фӕцин кодтой, Симд ӕвӕд равдыста йӕхи тынг хорз. Дӕс бонмӕ радтам, кӕд нӕ рӕдийын, аст концерт. Уый у стыр нагрузка, хорз равдыстам нӕхи. Уыцы программӕйы куы фехъуыстой португальский ӕвзагыл зарӕг, уӕд сын уыдис тынг ӕхсызгон. Алы концертты дӕр сын уыдис иу реакци. Нымзагъд-иу кодтой, фӕфарстой-иу куыд, ма уын зын нӕ уыд, абон куыннӕ мын уыд. Фӕлӕ нӕ хӕс сыххӕст кодтам. Дӕ бон у мӕ чысыл хай азарай португалон ӕвзагыл? Мӕ бон у. Мӕ уын азарджан. Fui bailar no meu mantel a lama o marco eu e o lembro digo diz que eu fui cantar à luz da impar do teu sonhar contigo. Фӕсарӕйнаг аивадӕй дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цы цӕуы? Куыд ӕй зонут, афтӕ ахуыр кодтон эстрадон отделенийы джазовый уклонимӕ. Ӕмӕ нын арӕх нын-иу вдыстой ома джазовый концертты видеотӕ. Гӕнӕн-иу куы уыд, уӕд-иу нын уӕд-иу нӕ ӕрвитгӕ дӕр акодтой. Иуӕд рӕстӕджы-иу ссыдис Сочӕйы ежегодный фестиваль джаза. Уырдӕм-иу ӕрцыдысты Уӕрӕсӕй, заграницӕйӕ, фӕсарӕнтӕй. Уыдысты-иу Краснодарский крайы джазминтӕ сӕхӕдӕг дӕр хайад-иу истой. Мӕ нын алыхатт дӕр нӕ ахуыргӕнӕг афтӕ афтӕ нын сарӕзта нӕ ахуыры рӕстӕг, цӕмӕй иуырдӕм ацӕуӕм. Алыхатт нын-иу нӕ уадис искуыдӕм ацӕуын, фӕлӕ нын-иу баххуыс кодта. Мӕ-иу арвыста фондз азы мидӕг уыдыстӕм ӕртӕйыл. Ӕртӕ ежегодный фестивалы уыдыстӕм. Ӕмӕ уӕд уыцы рӕстӕджы уыцы фестивалы иу куы ссыдис дыууӕ бон, ӕртӕ бон. Ӕмӕ уӕд рӕстӕг бауарзтон тынг Нью-Орлеанский джаз. Фыццаг азджы куы уыдыстӕм, уӕдӕй фехъуыстон стиль нью-орлеанского джаза. Уый у классикӕ в джазовом искусстве, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ мын абоны онг дӕр у уыцы хахх джазы тынг ӕввахс. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Мӕ студенттӕн дӕр йӕ хъусын кӕнын, мӕ сын дӕттын уыцы стилы зарджытӕ, цӕмӕй зонгӕ кӕной. Ахӕм стилимӕ, классический джазимӕ. Уый тыххӕй ма чи зары, уый джазимӕ зонгӕ куыннӕ у мӕ куыннӕ уарза, уӕд ахӕм эстрадный зарӕггӕнӕгӕн аргъ нӕй. Ӕмӕ ӕз дӕр йӕ рӕстӕджы ахуыр куы кодтон, уӕд куыннӕ хъуыстаин бирӕ джаз, зарӕг, зарджытӕм, музыкӕмӕ, уӕд абон, ӕвӕццӕгӕн, уӕ цуры уӕ разы нӕ бадимӕ имӕ нӕ ныхас кӕнин. Мӕн джазӕй исты азарджы. There was a boy, a very strange, enchanted boy. They say he wanted very far, very far over land and sea. A little shine and sad of eyes, but very wise was he. Иуыл тынгдӕр дӕ чи зоны? Зын фарста у. Уый тыххӕй мӕм зӕгъон мӕ мад, ну, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хорз зоны. Иуыл тынгдӕр мӕхӕдӕг мӕхи нӕ зонын. Алы бон дӕр нӕуӕг хуызы мӕхи фенын байдауын. Ну, алы бон ӕвӕццӕгӕн нӕй, фӕлӕ азӕй-азмӕ. Адӕймаг куыд стыр кӕны, афтӕ йын фӕзынын байдауы хъуыдытӕ, мӕ йын ивгӕ дӕр афтӕ кӕнынц. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕхӕдӕг. Иуыл тынгдӕр мӕхӕдӕг мӕхи зонын. Афтӕ зонын ӕмӕ мӕ бынтон ӕввахс адӕм дӕр цыдӕр качествотӕ нӕ зонынц. Уый тыххӕй нӕ ӕмӕ нӕ бӕззынц кӕнӕд сӕ не вдисын. Ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ хъуамӕ дӕхи йеддӕмӕ мачи зона. Ныры фӕсивӕдӕн махӕн дӕ фӕндиӕгтӕ? Нӕ фӕсивӕдӕн мын иу арфӕ и. Алчидӕр уӕ йӕ бынат ашы сӕрды ссарӕд. Шы профессия равзарат, равзӕрстат, уышы хаххыл, куыд фӕзӕгъынц, место под солнцем. Уый ӕнӕмӕнг у сӕрды алчидӕр йӕ ниша ссарӕд мӕджы йын стыр ӕнтыстытӕ уӕд. Нӕ фӕсивӕд у Ирыстоны сомбон. Ирыстонӕн йӕ ном ӕмӕ йӕ кад цы уӕлдӕр кӕна алы поколени. Уӕ зӕрдӕтӕм хъусут. Макӕмӕ ма хъусут уӕ зӕрдӕты йеддӕмӕ. Уӕ зӕрдӕтӕ уын куыд дзурынц, афтӕ кӕнут. Фӕнды уӕ зарын зарут, фӕнды уӕ кафын кафут. Уӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы ахуыргӕнӕгы куыст. Ахуыргӕнӕгӕй кусут. Иу ныхасӕй, цыдӕриддӕр уын дзуры уӕ зӕрдӕ, ай уыл сыххӕст уӕд. Бузныг. I'd appreciate your input. I'd appreciate your input. Ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, куыд ӕххӕст кодтой зарджытӕ джаз, португалон ӕвзагыл дӕр, уый дӕр тынг рӕсугъд зарӕг уыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕргом уыд мемӕ. Sweat, baby, sweat, baby. Sex is a Texas drought. Me and you do the kind of stuff that only Prince would say. Тынгдӕр дзы фӕцыдис мӕ зӕрдӕмӕ именно кӕй зарыд Хӕй. Тынг дзӕбӕх зарыдис.